今天我们要来分享的一本书，硬页书呢，它是一本音效书，也是 Peppa Pig 系列的，叫做 Peppa Pig Happy Birthday。那我觉得这本书非常特别的地方是，它是有一个除了它会唱生日快乐歌之外，它有一个蜡烛是真的可以吹熄的。那小朋友会从这中间互动，会觉得很有趣。那我们今天就跟哥哥一起来讲这个故事。好 ，It's Mommy Pig's birthday.And Peppa and George have made her a yummy cake. Why don't we practice singing Happy Birthday? Asks Daddy Pig. Peppa and George are excited. 然后呢，这是猪妈妈的生日哦。然后佩佩猪还有乔治呢，他们就帮他做了一个很好吃的蛋糕。那爸爸猪呢就问说：“我们来试着就是练习一下唱生日快乐歌吧。”然后佩佩和乔治就非常兴奋，他们就开始唱咯。啊，这里有一个钮是可以按的，就会有。然后在同时呢，这个蜡烛就会亮起来。那 George is so excited he blows the candles out. 吹一下，用力。对，看到没？吹一下，然后那个蜡烛就会结束。然后或者是，对，就是甚至你看唱到一半的时候，来，你再吹一次。对，那个还是那个按一次，然后再按一次就会没有了。哦，再按一次就会没有，是不是？George is so excited he blows the candles out. 就是刚吹掉了。Don't worry, George, says Peppa. Daddy can light them again. 那个乔治他太兴奋了，他不小心把蜡烛给吹熄了。然后那个爸爸猪就说：“你别担心，爸爸可以再把它们点燃一次。” Once the candles are lit, Peppa starts singing Happy Birthday with a little help from George. 然后那个就是蜡烛又重新点啦，然后 Peppa 又开始唱 Happy Birthday. 然后好，你帮我按一下。At the end of the sound, Peppa gets so excited she blows the candle out. 对，就是在快要唱完的时候，那个 Peppa 又太兴奋了，又把这个蜡烛给吹熄了。Oops, said Peppa, giggling. Daddy, can you light them again, please? 好，你给我来一点，你们挡住光了。Let's take the cake to Mommy, says Peppa when the candles are lit. 然后 Peppa 呢，好，你再帮我按一次。他就说啊，那我们把这个东西，把这个蛋糕拿给妈妈吧。But just then a breeze comes through the window and blows the candle out. 就突然这时候呢，就一阵风吹来，然后就把那个蜡烛给吹熄了耶。他们家的窗户是开的。对，窗户是开的。Oh no, cries Peppa. Not again. Don't worry, Peppa, says Daddy Pig. I'll light them one last time. 然后那个 Peppa 就说啊，糟糕了，又吹熄了。但是爸爸说没有关系，那个我会再把它们最后一次再点起这个蜡烛。Peppa, George, and Daddy Pig tiptoe towards the living room with the cake. We're coming, Mommy, Peppa shouts loudly. Shh, shushes Daddy Pig. 然后呢 ，Let's surprise her. 然后那个 Peppa, George 还有 Daddy Pig 他们就蹑手蹑脚的从那个就端着蛋糕到客厅去了。他就说 Peppa 就大声叫说：“妈妈，我们来咯。”那爸爸就说：“嘘，我们要给他个惊喜呀。” But his shushing blows the candle out. 你看结果这个时候，爸爸嘘的声音又不小心把这个蜡烛给吹熄了。对。Oh, Daddy, says Peppa. Now you have to light them again. 然后 Peppa 就说：“哎呀，爸爸，你现在又要把它这个蜡烛重新点一次了。因为爸爸不小心吹熄了，所以他脸看苦瓜脸。” Finally, Peppa and George gives Mommy Pig her cake. Happy birthday, dear Mommy. Happy birthday to you. 然后呢，他又开唱了。然后 Mommy Pig tries to blow the candle out, but she can't. We can help, said Peppa, taking a deep breath. 来，对，他已经吹熄啦，已经吹熄了。然后那个 Peppa 就说，那妈妈她想吹就吹不熄，结果 Peppa 就赶快就深呼吸，然后帮忙就吹熄咯，就说 Hooray！
Wow, says Mommy Pig. I'm the luckiest mommy in the whole world. Snort. 那妈妈就说我是全世界最幸福的妈妈了。那这本书我觉得很好玩，它就是大概1岁半以上的小朋友就可以一起玩，因为你们弟弟也很爱吹，所以他不见得每次都吹得熄。然后这故事是稍微有点长度，所以直到像哥哥这种4岁半、5岁的年龄都还会很喜欢听。那这是一本互动性很高的音乐书，然后我觉得这个互动的这个机关也是很特别，我以前没有看过那个吹蜡烛会自己真的会吹熄的。那就是分享给大家，这是 Peppa Pig Happy Birthday， 它书里面都是影页的，所以它是有点光亮，就算是滴到口水，轻轻擦一下就会干。好，就这样子咯，哥哥拜拜，拜拜。